Adil. Bakawanan bana ukak, Dil. Yo, buliah, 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 buliah. Yo, buliah, buliah, buliah. Tabal aja kamu, tabal aja sama aja, sama aja. Tuh, sama aja. Basongak lauik jalan, basongak lauik jalan. Hoi. Hah? Tadi, sampai pagi tadi, bunyi lo kare. Dia tadi ada. Apo kato tadi? Dalam tadi tu. Ya. Lai di dalam tadi. Apo kato tadi? Ini kan rokok Lukman setengah. Di siko kiri sanak. Capek, siap-siap, siap-siap. Hei, hei. Hei, hei. Hei. Oke, pacen dia je. Ambil nyo. Makan pen, eh. Ada nampak. Ada nampak. Ada nampak jalan tu. Bebe ya. Bebe ya. Bang, apo? Bang Malik. Ya. Bang Malik ni nampak tadi. Weh, jangan, jangan, jangan. Hai, guys. Oke, sanak, kini paburu kito lai mambuahkan hasil, mandapekan ciek kandiak gadang. Ko mungkin dek gara-gara sobok si Ayu mungkin ko mah, mandapek awak jadi itu. Ayo. Iya. Terima kasih Ayu, terima kasih Kayu Tanam. Kayu Tanam keren. Mantap ya, Mak. Ndak sio-sio ka Kayu Tanam tu. Sanak-sanak yang paburu, isuak kalau ado di Kayu Tanam, datanglah. Ha. Apo candu deh. Ba ko. Iyo, seru kiro. Tangan Ayu, Pak, iyo. Eh, kan tu. Yo. Lebih, Mak, Mak. Ndak. Awi deh. Momo. Bas Momo. Eh. Kan dia dah butek ni. Mungkin kok inyo dulu itu banyak yang orang-orang mau inyo ni ya. Ko dia buat joki mungkin ko. Ha. Sirah, eh, sirahnyo kini di Kayu Tanam. Wah. Kurang ko, ha. Ha. Seru lah, Mak. Ha, kok diadon sakali lai di Kayu Tanam, ba ko, Mak? Ha? Baliak, liak. Baliak, baliak lah, Mak. Ha, terima kasih je lah Kayu Tanam dulu. Dia keren. Yap, sanak, sekian dulu, nah, baburu kito di Kayu Tanam. Yang mano, terima kasih buat ayah kito, Ayah Sidi, ayah dari Ayu, Pak Polbi Women, karena baburu di Kayu Tanam ko oke. Jadi, untuak sanak-sanak sadonyo yang sahobi, kalau ado baburu di Kayu Tanam, datang sajolah. Itu sabananyo keren lah. Terus sanak yang baik itu pai baburu ataupun pai jalan-jalan ka Kayu Tanam, jan lupo singgah di kadai ayah kito, kadainyo pas di Pasa Kayu Tanam, untuak mancubo makanan dari rumah makan ayah ko. Kalau sambanyo jan ditanyo, masakan urang Pariaman. Nah, namo kadai, eh? Edi Jaran. Edi Jaran. Ko ayah surang ngicik ko, ah. Nah, lah. Oke, sanak. Jan lupo klik like, subscribe, samo aktifkan lonceng notifikasinyo untuak mandapekkan video-video terbaru dari Asep Ayari. Asep Ayari, channelnya orang Takenal.